Nos kier a anuncia na pueblo en general cu nos tin un rifa andando. Ya conoci e rifa di auto, e electric car, cu ta consisti di cinco premio den e rifa aki, cu mester a hunga dia 2 di october. Pa e motibo cu nos tin un cantidad di bishitantenan riba nos isla, cu mester a atende cu nan y teniendo diferente reunion cu esakinan, nos posibilidad pa hasi of pa sali riba caya ta minimo. Esaki a hasi cu nos no por a cumpli cu e demanda cu tin riba e peticion pa rifa. Nos tin hopi hende ainda ta pidiendo nos pa rifa di auto. Ultimo dia, den weekend cu pasa, tin un cantidad grandi di hende ta yama, pidi pa rifa di auto, pidi pa rifa di auto. Y nos no tabata por a sali pa atende cu tur e demanda aki. Y pa e motibo aki, a tuma un decision e ora for di diabierna, siman pasa caba, pa nos a pospone e fecha di rifa aki, cu tabata dia 2 di october, awor ta bay bira dia 6 di november. Dia 6 di november proximo, nos ta bay sacando e rifa di auto aki, y tambe ta bira e mesun sistema cu nos a anuncia caba anteriormente, di cu e ticketnan tambe ta di un tombola, pues e cantidad di ticket cu wordo bendi, ta e cantidad di ticket cu bo tambe haya den tombola, e chance ta hopi grandi y nos tambe tin ganador pa e premionan aki sigur sigur.